Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do przygotowania razem ze mną sernika nowojorskiego. To ten sernik, który w serialu Przyjaciele Rachel i Chandler zjadali prosto z podłogi. Sernik nowojorski robimy na bazie herbatników Digestive na kruchym spodzie. Przygotowujemy go z serka kremowego typu Philadelphia albo mascarpone, a na wierzch wylewamy śmietankową masę. Zachęcam Was gorąco do wypróbowania tego sernika. Tradycyjnie podaje się go bez żadnych dodatkowych dekoracji, ale teraz w sezonie na truskawki albo jagody trudno nie pokusić się o dodanie ich odrobinę na wierzch sernika. Po więcej przepisów zapraszam serdecznie do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl. Herbatniki rozdrabniam w blenderze, przekładam do miseczki, dodaję stopione masło i cukier i ugniatam. Boki tortownicy wysmarowałam masłem, a spód wyłożyłam papierem do pieczenia. Do tortownicy przekładam ciasto herbatnikowe tak, żeby dokładnie przylegało i odstawiam na godzinę do lodówki. Do miski wkładam serek mascarpone, wlewam śmietankę kremówkę, wbijam jajka, wsypuję cukier i mąkę kukurydzianą. Dosypuję też szczyptę soli i wyciskam sok z połowy cytryny. Całość ubijam za pomocą trzepaczki. W trakcie ubijania dodaję miąższ z połowy laski wanilii. Masę serową przelewam na schłodzony spód do tortownicy i wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza. Po 30 minutach zmniejszam temperaturę do 160 stopni i piekę jeszcze przez pół godziny. W czasie pieczenia przygotowuję wierzch, śmietankę kremówkę, mieszam z kwaśną śmietaną i cukrem pudrem. Wylewam masę śmietankową na sernik, który po upieczeniu przez 10 minut studził się przy otwartych drzwiczkach piekarnika. Ciasto jeszcze raz wstawiam do pieczenia w 180 stopniach Celsjusza na około 5 minut, żeby górna biała warstwa się ścięła. Upieczony sernik przez pół godziny studzę w piekarniku przy otwartych drzwiczkach. Zimny wstawiam do lodówki. Życzę smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na pozytywnakuchnia.pl.